Aduh, jangan lupa like, comment, dan subscribe Data Audio Official. Warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Kita ketemu lagi dengan Data Audio Official, Lur. Kita ngeluruh di sound hajatan punyanya Aeromax ini, Lur. Ini berdekatan dari lokasinya atau basecampnya Aeromax. Kita lihat untuk gensetnya, loh. Genset yang di bawah ini dari Aeromax, loh. Ini panelnya, loh. Ini panel ada 3 ampere, 1 volt dan voltmeter, 1 AZ. Untuk MCB-nya 63 ampere ya, Lur. Genset dengan kapasitas 30 kVA ini, Lur. Untuk running speed 1500. Ini dari Aeromax. Dinamo menggunakan 50, Lur, 50 kVA dari Maestro, produk dari BLTEC. Untuk mesinnya ini kita langsung saja, Lur, kita menuju FOH nya, Lur. Lalu kanannya dengan insya Allah berada di tujuan silaturahmi dalam calon pengantin kagum Mas Ris Purwan. Kita lihat dari FOH nya dari sound Aeromax, Lur. Ini ada berapa box ini? 6 box untuk 18 in dan untuk 15 in nya ada 3 box juga. Untuk itu line arenya menggunakan Tara 210 dari RDW, Lur. Ada 4 box gitu, loh. Untuk perkabelan ini main di yang 15 in main di 4 ohm. Terus yang 18 in main di 2,7 ya, Lur, ya. Terus untuk line arenya itu dari Tara 210 itu main di 4 ohm juga itu, Lur. Kita lihat dari depannya. Sing bawah ini kok apa, Mas? Planer, Mas. Planeta, Lur. Nggih, pokok apa, no? Long throw. Long throw. Untuk line arenya menggunakan RDW itu, Lur. 210. Ini box jagonya, box balap dari Aeromax 15 in. Untuk yang ini menggunakan box long throw, ada 3 box 18 in single ini, Lur.
yang kemarin buat acara di Trisakti. Untuk yang paling bawah ini dari box model ini kita lihat lur. Oh, box model Dynacot ternyata lur. Dynacot 3 box. Kita lanjut untuk ke powernya lur. Ini powernya sangat dekat sekali nih. Posisi susah dijangkau karena tempatnya untuk evakuasi itu sangat susah sekali lur. Ini power dari EVOH lur. Power yang digunakan itu menggunakan RDW 4 channel untuk yang paling atas NR 8004D. Terus yang bawahnya ini menggunakan power Paslab 2 channel dari NX 14000. Terus yang paling bawah ini asli PA 1.8 2 channel. Ini dari Aeromax. Tuh perkabelannya. Langsung saja loh kita lanjut. Ini posisi ada di belakang ya loh. Ini suasana hajatan. Langsung lur kita lanjut. Ya lur, kita ada di dapur pancinya dari sound system Aeromax lur. Ini yang sistem main di Jenangan. Ini posisi berdekatan dari basecampnya Aeromax lur. Ini untuk power yang dipakai untuk set wheel dan senternya lur. Ini power yang digunakan ini menggunakan RDW 4 channel lur dari NR 8004D. Terus yang bawahnya ini menggunakan SPL Audio 4 channel juga dengan seri EP 18000, dan yang bawahnya ini asli PA 1.8 2 channel. Terus power extreme 9001 PL 2 channel. Untuk yang paling bawah ini menggunakan Paslab lur NX 14000 2 channel. Untuk aksesorinya ini sangat simpel sekali lur nih. Yang paling atas ini mic wireless nih. Mic wireless 2 mic. Untuk ini monitornya. Terus untuk manajemennya menggunakan dari Klat Teknik in 4 out 8. Ini panel dari Aeromax, ada 3 unit ampere, 1 AC dan 1 volt. Untuk mixer yang digunakan menggunakan Midas M32 ini. Jenangan dengan sistem yang mantap ini dari sound system Aeromax. Dengan ruang sendernya Mbah Dade. Selamat siang Pak De. Kat nggih wau? Lagi mawon. Lagi mawon. Dolan apa kemudian? Mewang. Ngewai. Siap. Lepeng. Madang urung lepeng. Enggak tahu. Untuk EVOH dari Aeromax.
Sini ada 3 box dan model Dynacot yang paling bawah 18 in dan box long throw ada 3 box juga loh. Untuk yang atasnya itu menggunakan box Jago 15 in ada 3. Terus untuk line area-nya full dari RDW ya lur. Tara 210. Kita lihat dari belakangnya lur. Untuk dari belakang ini lur. Yang paling bawah itu main di 2,7 ya lur. Di box Dynacotnya, terus untuk long throw-nya itu sama ya lur. Untuk main di 2,7 juga. Ada 3 box. Terus untuk box Jagonya ini juga main di 2,7 15 in. Untuk line area-nya Tara 210 itu main 4 ohm ini. Full RDW. Sangat mantap sekali.